Le hurlement du réacteur s'est tu brutalement. Comme un cri étouffé dans la gorge d'un amant trahi. J'ai senti la main de Clément se crisper sur la mienne. Ses ongles s'enfonçant dans ma peau comme pour en créer un adieu imminent. Et dans ce silence assourdissant, le steward aux yeux d'acier s'est penché vers moi. Murmurant d'une voix rauque, « Monsieur Julien. Votre billet. Il expire ce soir. À Paris. Paris. » Ce mot seul suffisait à faire saigner mon cœur. Une plaie ouverte que j'avais cru refermer depuis des mois. Clément, assis à côté de moi dans cet avion qui filait vers Orly comme une flèche empoisonnée, serrait ma main avec une force qui trahissait sa peur. Nous rentrions en France après un an d'exil volontaire à New York. Fuyant les ombres de notre passé commun ou du moins ce que j'en croyais. J'étais Julien Moreau. 32 ans. Architecte raté devenu barman dans un speakeasy de Brooklyn. Et lui? Clément Duval? Mon amour. Mon tourment. Le photographe qui avait capturé mon âme en noir et blanc avant de la piétiner. Ou peut-être pas. Les doutes s'accumulaient comme des nuages bas sur la Manche. Et ce geste du steward, un billet glissé discrètement dans ma poche, avec un numéro de téléphone griffonné au dos, avait tout fait basculer. Tout avait commencé un an plus tôt. Dans le tumulte des rues de Paris. J'avais rencontré Clément par un de ces hasards qui sentent le destin cruel. Sous la pluie battante de la place des Vosges. J'étais trempé jusqu'aux os. Courant vers mon atelier minuscule dans le Marais. Un portfolio sous le bras rempli de rêves d'édifices qui toucheraient le ciel. Lui, il sortait d'une exposition au musée Carnavalet. Son appareil photo en bandoulière. Ses cheveux noirs collés par l'averse. Formant des boucles rebelles sur son front. Nos regards s'étaient croisés au milieu du déluge. Et il avait ri un rire franc. Américain dans son éclat. Malgré son accent parisien impeccable. Vous ressemblez à un Gatsby noyé, avait-il lancé. Tendant un parapluie qu'il n'avait pas. J'avais accepté. Bien sûr. Parce que dans ses yeux verts, il y avait déjà cette promesse de tempête. Nous avions marché ensemble jusqu'à un café borgne de la rue des Francs-Bourgeois, où l'odeur de croissant chaud se mêlait à celle de la terre mouillée. Là, sous les lambris sombres et les miroirs piqués, Clément m'avait raconté sa vie comme un roman de Fitzgerald, né à Paris d'un père français et d'une mère new-yorkaise. Il avait grandi entre deux mondes, oscillant entre les bords de Seine et les gratte-ciel de Manhattan. Photographe freelance. Il chassait les ombres des célébrités hollywoodiennes en exil européen. Mais son vrai talent, disait-il, était de capturer l'âme des inconnus. Comme la vôtre, avait-il ajouté en sortant son Polaroid, me fixant avec une intensité qui m'avait fait rougir. Le déclic avait résonné comme un serment. De ce café était née une idylle fulgurante. Un tourbillon de nuits volées et de matins complices. Clément m'emmenait sur les toits de Montmartre, où nous fumions des Gauloises en regardant les lumières de la ville s'allumer comme des étoiles tombées. Il photographiait mes mains posées sur les ardoises humides, mes lèvres effleurant une tasse de café au lait. Et chaque image était une déclaration d'amour muette. Moi, je lui dessinais des plans fous, une maison suspendue au-dessus de la Loire. Un pont reliant les rives de nos âmes. Nous faisions l'amour dans mon atelier, entourés de maquettes en carton et de toiles d'araignée. Nos corps entrelacés comme les volutes d'une cathédrale gothique. Tu es mon Amérique à moi, murmurait-il contre ma peau. Et je riais, ignorant que ces mots portaient déjà en eux le germe de la trahison. Mais Paris, cette ville des amours impossibles, nous avait tendu ses pièges. Mon atelier croulait sous les factures, mes projets restaient lettres mortes auprès des promoteurs. Clément, lui, croulait sous les contrats, une série pour Vogue sur les amants parisiens. Un portfolio pour un galeriste de la rue de Rivoli. Il rentrait tard. Les yeux cernés. L'odeur de vin rouge et de parfums étrangers sur sa chemise. C'est rien.
Mon cœur, disait-il en m'embrassant. Mais je sentais le mensonge comme une épine sous la peau. Un soir d'automne. Alors que les feuilles jaunissaient sur les boulevards. J'avais surpris un appel téléphonique. Oui. Alexandre. Ce soir? À l'hôtel de Crillon. Ne dis rien à Julien. Alexandre. Ce nom résonnait comme un coup près. Le lendemain. Je l'avais confronté dans notre petit appartement du quartier latin. Les murs couverts de ses photos dont une de nous deux. Enlacés sous la tour Eiffel au lever du soleil. Qui est Alexandre, avais-je demandé. La voix tremblante. Clément avait pâli. Ses yeux verts fuyant les miens pour la première fois. Un client. Un modèle. Rien de plus. Mais les mots sonnaient faux. Et la dispute avait éclaté comme une tempête sur l'Atlantique. Il avait nié. Juré. Pleuré même. Mais le doute s'était installé. Un poison lent. Quelques semaines plus tard. J'avais trouvé les messages, des mots tendres. Des rendez-vous volés. Alexandre était un acteur en vogue. Un de ces beaux gosses californiens qui venaient à Paris pour trouver l'authenticité. Clément avait craqué. M'avait-il avoué plus tard. Dans un café enfumé de Saint-Germain-des-Prés. C'était une erreur. Julien. Une faiblesse. Je t'aime toi. L'amour. Ce mot, si galvaudé dans les romans français, m'avait paru alors comme une farce cruelle. J'avais fui. Direction New York. Ville de mes fantasmes d'enfance grâce à la mère de Clément qui m'avait offert un billet. Là-bas, j'avais sombré dans l'anonymat, barman dans un lounge de Greenwich Village. Servant des martinis à des drag queens et des banquiers en costard. Les nuits étaient longues. Remplies de flirts éphémères, un danseur de Broadway aux lèvres pulpeuses. Un écrivain raté au tatouage maori. Mais aucun n'effaçait Clément. Ses photos hantaient mon téléphone, un selfie torse nu sur une plage de Deauville. Un baiser volé dans les couloirs du Louvre. Et puis, un jour, il avait débarqué à Juevka. Valise à la main. Yeux rougis par les larmes. Je reviens te chercher, avait-il dit simplement. Comme si un an de silence pouvait s'effacer d'un geste. Nous avions reconstruit. Pierre par pierre. Dans un loft minuscule de Williamsburg. Clément avait abandonné ses contrats en France pour des shootings locaux. Et moi. J'avais décroché un petit job chez un cabinet d'architecture moderniste. Nos soirées étaient des poèmes, promenades le long de l'Hudson. Dîner de hot-dogs sur les quais. Et des nuits où nos corps se redécouvraient avec une urgence nouvelle. Plus jamais, jurait-il en traçant des cercles sur mon dos. Tu es mon pari. Mon unique. J'y croyais. Ou du moins. Je faisais semblant. Mais les cicatrices saignent toujours un peu. Et voilà que nous rentrions. Paris nous appelait comme une amende vindicative. Clément voulait confronter le passé. Voir Alexandre pour une explication finale. Clore le chapitre. Moi. Je redoutais les rues familières. Les cafés où nos rires avaient résonné. L'avion atterrissait dans 2 heures. Et ce billet du steward a un billet pour un vol de dernière minute. Avec ce numéro inconnu avait ravivé les braises. Qui était-ce? Un admirateur anonyme? Ou pire? Un messager de l'ex? Mon cœur battait la chamade tandis que Clément somnolait contre mon épaule. Ignorant tout. À Orly, l'air était chargé d'iode et de regrets. Nous avions récupéré nos bagages en silence. Puis pris un taxi vers le centre. Paris s'étalait sous la vitre ruisselante de pluie, l'Arc de Triomphe drapé de brume. Les haussmanniens au balcon fleuri. Clément posa sa tête sur mon genou. Murmurant, on recommence à zéro. D'accord? J'acquiesçai.
Mais ma main glissa dans ma poche, caressant le papier froissé. Le numéro appelait une voix familière quand j'osais composer. Plus tard cette nuit-là, dans notre ancien appartement loué à la hâte. Julien? C'est moi. Alexandre. Clément m'a tout dit. Viens me voir. Il y a une vérité que tu dois savoir. La vérité. Ce mot, si cher aux philosophes français, m'apparut alors comme un mirage cruel. Le lendemain, sous un ciel plombé de la butte Montmartre, je me dirigeais vers le café où Alexandre m'attendait. Il était là, adossé au comptoir. Son sourire hollywoodien intact, cheveux blonds en bataille. Chemise ouverte sur un torse bronzé. Assieds-toi. Julien. Ce n'est pas ce que tu crois. Et il déballa tout, Clément n'avait pas craqué pour lui. C'était l'inverse. Alexandre, lui-même en couple avec un producteur parisien, avait dragué Clément pour le tester. Pour briser ce qu'il appelait votre petite bulle parfaite. Les messages? Forgés par jalousie. Pour semer le doute. Il t'aime? Ton Clément. Plus que tout. Il m'a repoussé dès le premier baiser. Je rentrais en titubant. Le cœur gonflé d'un mélange de rage et de soulagement. Clément était à l'atelier. Penché sur une toile vierge. Ses doigts tachés de fusain. Où étais-tu? Demanda-t-il. Sans lever les yeux. Je m'approchai. Le pris par les épaules. Et l'embrassai avec une violence contenue. Alexandre. Il a menti. Tout. Les mots se bousculèrent. Et Clément pleura. Enfin. Libérant les fantômes. Nous nous effondrames sur le sol. Enlacés. Nos larmes se mêlant comme la pluie et la Seine. Mais Paris n'en avait pas fini avec nous. Les semaines suivantes furent un tourbillon, exposition pour Clément. Un contrat pour mon cabinet d'architecture, un projet de loft éco-responsable dans le 11e. Nos amis du Marais nous accueillirent à bras ouverts. Ignorant les fêlures. Pourtant. Le doute persistait. Tapi comme une ombre sous les ponts. Un soir, lors d'une soirée au Rex Club, Clément disparut dans la foule. Je le trouvai dans une alcôve sombre. Riant avec un inconnu, un galeriste aux yeux perçants. La jalousie me submergea. Irrationnelle. Et la dispute éclata à nouveau, tu recommences, hurlai-je. Il partit. Furieux. Et la nuit fut un gouffre. Le lendemain. Il revint avec un Polaroid, nous deux. Sous le pont des Arts. Cadenas à la main. C'est ça. Notre vérité. Nous scellâmes notre amour avec un cadenas gravé Julien et Clément pour toujours. Jetant la clé dans la Seine. Mais le destin. Ce farceur français. Avait d'autres plans. Les mois d'hiver enveloppèrent Paris d'un manteau de givre. Transformant les boulevards en tableaux impressionnistes figés. Clément et moi avions trouvé un rythme. Une danse précaire entre nos métiers et nos cœurs. Mon projet avançait, un immeuble aux lignes épurées. Inspiré des gratte-ciels new-yorkais mais ancré dans la pierre haussmannienne. Un pont entre nos deux mondes. Clément? Lui? Exposé au palais de Tokyo. Ces photos de nous anonymes. Bien sûr capturant l'essence de l'amour urbain, un regard échangé dans le métro. Une main effleurée sur un quai bondé. Pourtant. La trahison d'Alexandre planait comme un spectre. Il avait fui Paris pour Los Angeles. Emportant ses mensonges. Mais ses échos persistaient. Un article dans Le Monde décrivait son dernier film. Une romance queer hollywoodienne inspirée de faits réels. Clément haussa les épaules, du cinéma. Rien de plus. Mais je voyais ses yeux s'assombrir. Comme si chaque mention ravivait la plaie.
Un soir de février. Alors que la neige saupoudrait le Sacré-Cœur. Nous dînâmes chez des amis dans le 5e. Sophie, une galeriste aux lèvres carmin, et son partenaire Marc, un chef cuistot au tempérament de volcan. Le vin coulait. Les rires fusaient. Et Clément, verre en main, raconta notre fuite à New York comme une épopée. Julien m'a sauvé, dit-il. Sa main sur ma cuisse sous la table. Je rougis. Mais au fond de moi, une voix murmurait, et si c'était moi qui avais besoin d'être sauvé? La soirée bascula quand Sophie posa la question fatidique, et Alexandre? Vous l'avez revu? Le silence tomba comme une guillotine. Clément se raidit. Son sourire figé en masque. C'est du passé. Mais Marc, indiscret comme un tabloïd, ajouta, j'ai entendu qu'il tourne un docu sur Paris Gay. Il cherche des témoignages. Mon estomac se noie. Plus tard. Dans le taxi du retour. J'explosai, tu vas lui parler? Clément soupira. La tête contre la vitre. Non. C'est fini. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Les jours suivants furent tendus. Clément s'enferma dans son studio, développant des pellicules avec une ferveur maniaque. Je le trouvais la nuit, assis par terre, entouré de tirages, des portraits d'inconnus, des nus abstraits. Mais aucun de nous. J'ai besoin d'espace, dit-il un matin, en m'évitant. Espace. Ce mot, si américain dans sa froideur, me glaça. Je me plongeai dans mon travail, traçant des plans jusqu'à l'aube, imaginant des refuges inaccessibles. Puis vint le coup de téléphone. C'était la mère de Clément. Depuis Manhattan, mon chéri. Ton père est malade. Viens vite. Son père. Ce géant bourru qui nous avait accepté d'un grognement lors de notre premier Noël. Lutter contre un cancer au pancréas. Nous partîmes pour New York, laissant Paris en suspens. L'avion ironie du sort fut un calvaire, turbulence. Et Clément? Blême? Serrant ma main comme un talisman. À Juevka. L'air iodé nous enveloppa, ravivant les souvenirs. Les semaines à Manhattan furent un tourbillon de visites à l'hôpital. De nuits blanches dans l'appartement familial surplombant Central Park. Le père de Clément, amaigri mais fier, nous prit à part un soir, prenez soin l'un de l'autre. L'amour, c'est rare comme un bon Bordeaux. Clément pleura en silence. Et je le tins contre moi, sentant sa vulnérabilité comme une armure fissurée. New York nous offrit une trêve, promenade dans Soho. Café chez Dean et de Lucas. Et une nuit magique au Top of the Rock, où les lumières de la ville nous firent l'effet d'une absolution. Mais le retour à Paris, en avril, coïncida avec la floraison des cerisiers le long de la Seine, ironie cruelle? Car notre printemps était fané. Clément semblait distant, hanté par la mort de son père survenu in extremis. Je dois aller voir Alexandre, annonça-t-il un soir, les yeux baissés. Pour clore. Il veut des photos pour son docu. Mais je refuse. Juste. Une explication. Je hurlai, pourquoi maintenant? Il partit sans un mot. Et la nuit fut un abîme. Il revint à l'aube, ivre de regret. Une lèvre fendue. Il m'a agressé verbalement. M'a accusé de tout. Nous nous disputâmes violemment. Les mots comme des coups, tu n'as pas changé, criai-je. Il claqua la porte. Et Paris, indifférente, continua de bruire. Seul dans l'appartement. Je fouillai ses affaires, un geste bas. Mais le désespoir est un maître cruel.
Dans une boîte à chaussures. Je trouvais les lettres, des missives d'Alexandre. Postées de Ella. Pleines de venin. Tu as volé mon histoire pour ton petit français. Et pire, des photos de Clément et lui. Enlacés. Datant d'avant notre rupture. Mon monde s'effondra. Était-ce une mise en scène? Ou la trahison originelle? Je le confrontais au café de Flore. Lieu de nos premiers rendez-vous. Montre-moi la vérité, dis-je. La voix brisée. Clément? Pâle comme un spectre. À voix, c'était vrai. Au début. Une nuit. Mais j'ai arrêté. Pour toi. La douleur me traversa comme un éclair. Nous pleurâmes. Hurlâmes. Et au milieu du tumulte. Un baiser au salé de larmes scella une trêve fragile. Pourtant. Le poison agissait. Mes nuits devinrent insomniaques. Hantées par des visions d'Alexandre. Clément essaya de recoller les morceaux, dîner aux chandelles au train bleu. Escapade à Versailles où nous nous promenions main dans la main. Ignorant les regards. Nous sommes plus forts, jurait-il. Mais le doute creusait un fossé. L'été arriva. Torride. Avec ses orages électriques. Mon projet fut approuvé, un lancement au centre Pompidou. Clément vint. Rayonnant. Son appareil en main. Les flashs crépitèrent. Et pour un instant. Nous fûmes invincibles. Mais au milieu de la foule, je vis Alexandre en chair et en os. De passage pour son film. Il s'approcha. Sourire carnassier, félicitations. Julien. Et Clément. On discute après. Le choc me paralysa. Clément le repoussa d'un geste sec, pas maintenant. Jamais. Mais le mal était fait. Cette nuit-là. Dans notre lit. Je demandai, pourquoi est-il là? Clément soupira, il veut s'excuser. Publiquement. Je refusai. La jalousie. Cette bête américaine importée dans nos veines françaises. Me rongeait. Le climax survint lors de la première d'Alexandre au Grand Rex. Clément insista pour y aller, pour tourner la page. Je cédai. Idiot. La salle était bondée d'étoiles, acteurs en smoking. Critique snob. Le film défila, une histoire d'amour brisée à Paris. Avec des scènes trop familières, un baiser sous la pluie place des Vosges. Une dispute au Louvre. Et l'acteur principal ressemblait à Clément. Pire. Une dédicace finale, J. Essai. Mes muses perdues. La salle applaudit, moi. Je vomis dans les toilettes. Dehors. Sous les néons. Clément me trouva effondré. C'était son mensonge. Pas le nôtre. Mais les mots sonnaient creux. Nous rentrâmes en silence. Et pour la première fois, je dormis seul sur le canapé. L'automne revint. Drapant Paris d'un voile ocre et mélancolique. Comme un de ces tableaux de Hopper que Clément adorait tant isolé. Mais vibrant d'une solitude partagée. Notre appartement du Marais. Avec ses poutres apparentes et ses fenêtres donnant sur une cour fleurie. Était devenu un champ de mines émotionnelles. Les matins commençaient par des cafés silencieux. Des regards évités, les nuits par des étreintes forcées. Où le désir se heurtait au ressentiment. J'avais plongé corps et âme dans mon immeuble du 11e, des ateliers d'artistes au rez-de-chaussée. Des lofts ouverts aux étages. Un jardin suspendu évoquant les toits de New York. C'est ton chef-d'œuvre, me disait Clément. Mais sa voix manquait de conviction. Alexandre avait regagné Ella. Laissant derrière lui un sillage de scandale. Son film, acclamé par la critique pour son audace queer, avait été accusé de plagiat par un ancien amant pas moi. Mais un autre Parisien brisé.
Les tabloïds français s'en délectaient, l'acteur hollywoodien et ses conquêtes volées. Clément fut cité anonymement comme la muse principale. Il rit jaune, du sensationnalisme. Mais je voyais les cernes sous ses yeux. Les nuits où il se levait pour fumer sur le balcon, fixant les lumières de Notre-Dame comme un exilé. Un soir de novembre, pluvieux et froid. Je rentrais tôt d'une réunion. L'appartement était plongé dans une pénombre tamisée, seulement éclairé par la lueur rouge d'un agrandisseur photo dans le salon. Clément était là, torse nu, penché sur une cuve, développant une image. « Ne bouge pas » murmura-t-il en me voyant. Le cliché émergea lentement, moi. Endormi sur notre lit. La lumière du matin caressant mon dos nu. Une vulnérabilité exposée. Capturée avec une tendresse infinie. C'est pour l'expo de décembre, dit-il. Savoir rauque. Notre histoire. Sans les mensonges. Nous fîmes l'amour ce soir-là. Lentement. Comme pour recoudre les déchirures. Ses mains sur mes hanches. Mes lèvres sur sa nuque, un rituel de rédemption. Je t'aime, Julien. Plus que Paris. Plus que tout. Les mots, si français dans leur lyrisme, me touchèrent l'âme. Peut-être pouvions-nous guérir. Mais le destin, ce romancier cruel à la manière de Balzac, avait d'autres chapitres. La mère de Clément, veuve éplorée, nous invita à Noël à New York. Venez. Mes garçons. Laissez Paris respirer. Nous acceptâmes. Espérant que l'Amérique, avec ses excès joyeux, effacerait nos fantômes. L'avion décolla sous un ciel clair. Et pour la première fois depuis des mois, Clément sourit vraiment. Sa tête sur mon épaule. Manhattan nous accueillit en fanfare, guirlandes sur les avenues. Patinoire au Rockefeller Center. Nous patinâmes maladroitement. Riant comme des gosses. Tombant dans les bras l'un de l'autre. La mère de Clément. Élégante dans son manteau de cachemire. Nous gâta, dîner chez Peter Luger. Broadway avec Rent, une comédie musicale queer qui nous fit pleurer en duo. Vous êtes beaux ensemble, dit-elle un soir, devant un feu de cheminée. Ne laissez pas les ombres vous séparer. Pourtant, les ombres suivaient. Un appel d'Alexandre. Passé par l'intermédiaire d'un producteur, Clément. J'ai besoin de toi pour une suite. Ton talent. Clément raccrocha. Furieux. Mais le doute revint. Il ne lâche pas, murmura-t-il. Je serrai les dents, bloque-le. Mais intérieurement, la peur grandissait, peur de perdre. Peur d'aimer. Le nouvel en nous trouva sur Times Square. Noyé dans la foule hurlante. Quand la boule descendit, Clément m'embrassa sous les confettis. Un baiser vorace. Américain dans son audace. Cette année, on gagne, promit-il. Retour en France. L'hiver céda à un printemps précoce. Et avec lui, une expo commune, mes plans architecturaux côte à côte avec ses photos. Le vernissage au 104. Ce centre artistique du nord de Paris fut un triomphe. Critiques élogieux. Champagne qui pétillait. Et nous, au centre, main dans la main. Mais au milieu des toasts, Alexandre apparut de nouveau. Invité par un galeriste complice. Il s'approcha avec un air contrit, Julien. Clément. Je viens m'excuser. Le film était une erreur. Laissez-moi réparer. Clément le toisa, trop tard. Moi. Je tremblais de rage. La soirée se termina en eau de boudin, nous partîmes tôt. Le cœur lourd. Cette nuit-là,
La dispute fut cataclysmique. Pourquoi le laisses-tu revenir, hurlai-je. Clément craqua, parce qu'il représente ce que j'ai fui en toi. La trahison que j'ai commise. Les mots tombèrent comme des pierres. Il avoua tout, non seulement la nuit avec Alexandre, mais une addiction au mensonge. Hérité d'une enfance entre deux cultures, où l'honnêteté était un luxe. Je suis brisé. Julien. Et toi aussi. Nous nous séparâmes pour la nuit, lui sur le canapé. Moi dans la chambre. L'aube apporta un cessez-le-feu, un café partagé. Des excuses murmurées. Thérapie, proposa Théil. Ensemble. Nous commençâmes des sessions chez un psy du Marais. Spécialiste des couples queer. Les mots sortirent, mes insécurités d'architecte précaire. Ses peurs de photographe volé. Lentement. La glace fondit. L'été 2026 nous vit renaître. Un voyage en Provence, champ de lavande. Marchés provençaux. Et des nuits sous les étoiles d'Avignon. Clément me photographia nu dans un champ de tournesol. Et je ris. Libre. Tu es mon horizon, dit-il. De retour à Paris. Mon immeuble fut inauguré, une fête sur le toit. Avec vue sur la tour Eiffel scintillant. Clément leva son verre, à nous. Bâtisseur d'amour. Pourtant. Le climax couvait. Alexandre lança un podcast, Amour volé à Paris. Où il disséquait nos vies sans nommer. Mais avec assez de détails pour que les auditeurs devinent. Les ragots fusèrent, amis qui nous regardaient de travers. Clients qui annulaient. Clément explosa, je vais le confronter. Pour de bon. Je le suivis. Malgré ses protestations. Jusqu'à un hôtel chic de la place Vendôme. Alexandre nous reçut en robe de chambre soyeuse. Un verre de cognac en main. Ah. Les amoureux railla Théil. Clément le plaqua contre le mur, arrête ça. Ou je porte plainte. Alexandre rit, pourquoi? La vérité? Clément? Tu m'as aimé. Admets-le. Le mensonge final. Je vis rouge. Non. C'était toi qui forçais, criai-je. La bagarre éclata au pas physique. Mais verbal? Un ouragan de vérité nue. Alexandre s'effondra. Avouant, j'étais jaloux. De votre pureté. J'ai tout inventé pour vous détruire. Clément le gifla. Symboliquement. Et nous partîmes. Main dans la main. Sous le regard médusé du concierge. Dehors. La pluie tombait. Lavant Paris de ses péchés. Nous marchâmes jusqu'à la Seine. Jetant nos cadenas restants dans l'eau, un rituel de libération. L'automne suivant fut un renouveau. Teinté de la sagesse amère des saisons qui passent. Paris. Cette éternelle séductrice. Nous offrait ses bienfaits comme une amante repentie, exposition sold out pour Clément. Un prix d'architecture pour mon immeuble le Pont des âmes. Baptisé ainsi en clin d'œil à nos errances. Les amis revinrent. Les dîners fleurirent. Et nos thérapies devinrent des rituels bienveillants. Où les mots coulaient comme du bon vin de Bordeaux. Pourtant. La cicatrice d'Alexandre suppurait encore. Il avait fui en Californie. Son podcast annulé suite à un scandale de diffamation. Clément reçut une lettre manuscrite. Postée de Malibu, pardonnez-moi. J'étais perdu. Votre amour m'a montré le mien. Clément la brûla dans l'évier. Mais les cendres laissèrent une odeur âcre. C'est fini, dit-il. Mais ses yeux trahissaient le doute. Noël nous trouva à nouveau à New York. Chez la mère de Clément. Désormais notre ancre transatlantique. Elle avait organisé une soirée Hanouka Kwanzaa Noël hybride. Un melting pot américain qui nous fit rire aux éclats. Sous le sapin.
Clément m'offrit un album photo, des clichés de notre année ou le baiser sous les confettis. La Provence ensoleillée. Paris enneigé. Notre roman, murmura-t-il. Je lui donnai un croquis, les plans d'une maison en Normandie. Pour nous deux. Avec un atelier et un studio photo. Le printemps 2027 apporta une surprise, Clément apprit qu'il était nominé pour le prix Niepce. Le Pulitzer français de la photo. C'est grâce à toi, dit-il. M'embrassant dans la cuisine. Entouré de croissants frais. La cérémonie au ministère de la Culture fut un tourbillon, smoking. Flash. Et un discours émouvant où Clément dédia son prix à l'amour qui résiste aux tempêtes. Les applaudissements crépitèrent comme des vagues. Et je pleurais. Fier et ému. Mais le destin, fidèle à sa réputation de dramaturge, réservait un dernier acte. En juin. Lors d'un voyage à Deauville pour un shooting. Clément disparut une nuit. Paniqué. Je le cherchais partout, casinos illuminés. Plage déserte. Il revint à l'aube. Les yeux rougis. Une bouteille de Calva à la main. J'ai vu un fantôme, avoua-t-il. C'était le père d'Alexandre. Un producteur en ruine. Venu mendier un pardon indirect. Il m'a dit que son fils s'est suicidé. À cause de nous. Le choc nous foudroya. Alexandre, ce serpent, avait sombré dans la dépression. Son empire de mensonges effondré. Clément s'effondra en sanglots, c'est ma faute. J'aurais dû pardonner plus tôt. Je le serrai contre moi, non. C'était lui. Son poison. Mais la culpabilité nous rongeait. Un fardeau partagé. Nous rentrâmes à Paris brisés. Mais unis. Les semaines suivantes furent sombres, Clément déprimé. Refusant les contrats, moi. Veillant sur lui comme un cerbère amoureux. La thérapie s'intensifia. Et lentement, la lumière perça. L'amour n'est pas parfait, dit notre psy. Il est humain. Nous visitâmes la Normandie, posant la première pierre de notre maison, un geste symbolique. Concret. L'été nous guérit, baignade dans la Manche. Pique-nique sur les falaises d'Étretat. Clément reprit son appareil. Capturant des nus de moi au soleil couchant. Des portraits de villageois burinés. Tu es ma muse, dit-il. Et pour la première fois. Je crus en eux pour toujours. Pourtant. Le vrai climax surgit en septembre. Lors de l'inauguration de notre maison. Invité trié sur le volet. Ami fidèle. Et une surprise, la mère d'Alexandre. Venue d'Amérique. Mon fils vous aimait? À sa façon tordue, dit-elle. Tendant une boîte. Dedans. Des négatifs, des photos volées de nous. Par Alexandre. Pleine d'une jalousie poignante. Clément les détruisit. Mais garda un cliché de nous deux. Riant sous la pluie. Pour se souvenir. Sans haine. La soirée fut magique, feu de joie sur la plage. Musique folk. Et un slow sous les étoiles où Clément murmura, « Épouse-moi. » Julien. Pas légalement, pas encore, mais ici. Maintenant. Nous échangeâmes des vœux improvisés. Entourés d'ondes bienveillantes. Scellant notre pacte avec un baiser salé par la mer. Paris. Apprenant notre union. Nous acclama, article dans Tétu. Invitation à des galas queer. Mais la vie, humaniste dans sa tendresse, nous rappela nos limites. En octobre, Clément fut diagnostiqué, une leucémie précoce. Hérité peut-être du stress accumulé. Le monde s'arrêta. Les mois suivants furent un combat, chimio à l'hôpital Saint-Louis. Nuit blanche à son chevet. Mes dessins abandonnés pour veiller.
Clément? Amaigri mais vaillant. Photographier les infirmières. Les levers de soleil sur la ville. C'est notre plus belle histoire, plaisantait-il faiblement. Je pleurais en secret. Priant pour un miracle français de ces guérisons improbables des romans de Giono. Le dénouement vint en décembre. Sous un ciel de neige. Clément se rétablit. Les médecins ébahis par sa résilience. L'amour? Messieurs, dirent-ils en riant. Nous rentrâmes chez nous. Dans notre appartement réaménagé. Et fîmes l'amour doucement. Célébrant la vie. L'hiver 2027 s'acheva sur une note de grâce. Paris enveloppé d'un manteau blanc qui atténuait les contours du monde. Comme pour nous offrir un répit. Clément? Sorti de l'hôpital avec une énergie fragile mais tenace. Insista pour un rituel, une marche nocturne le long des quais. Là où tout avait commencé ou recommencé. Ses pas étaient lents. Sa main dans la mienne chaude et ferme. Regarde, dit-il. Pointant la Seine gelée sous les ponts. Elle coule encore. Malgré les glaces. Une métaphore imparfaite? Mais la nôtre. La guérison fut un lent retour à la vie, contrôles hebdomadaires. Jus vert et promenades thérapeutiques. Mon cabinet d'architecture prospérait, j'embauchai un assistant. Un jeune queer de Lyon aux idées folles. Et ensemble. Nous rêvions de projets durables des habitats inclusifs pour les communautés LGBTQ+ en banlieue. Clément reprit le travail timidement, un portfolio sur la résilience humaine. Inspiré de son combat. Pas de victimisation, précisa-t-il. De la lumière dans l'ombre. Nos amis. Ces piliers discrets. Nous entourèrent sans étouffer, dîner chez Sophie et Marc. Où les rires chassaient les fantômes, escapade à Berlin pour la Love Parade. Où nous dansâmes jusqu'au bout de la nuit. Corps contre corps dans la foule arc-en-ciel. Nous sommes indestructibles, cria Clément par-dessus la techno pulsant. Et pour la première fois. Je le crus pleinement. Le printemps fleurit avec une nouvelle, Clément enceinte? Non. Une adoption. Nous avions discuté tard dans la nuit. Après un reportage sur des orphelins ukrainiens réfugiés à Paris. Un enfant, dit-il. Les yeux brillants. Pour perpétuer notre histoire. Les démarches furent un labyrinthe bureaucratique entretien. Rapport psychologique. Nuit d'insomnie. Mais en juin. Nous accueillîmes Lucas. Un petit garçon de 5 ans aux boucles noires et aux yeux verts comme ceux de Clément. Papa Julien. Papa Clément, murmura-t-il le premier soir. Serrant son ours en peluche. Lucas transforma tout. Nos matins devinrent des batailles joyeuses pour les céréales, nos soirées. Des lectures de contes sous la couette ou des histoires de princes qui s'aiment. Sans princesse en vue. Clément le photographiait en cachette. Capturant sa joie innocente, riant dans les Tuileries. Construisant des châteaux de sable à Trouville. Moi. Je dessinais sa chambre, un univers de couleurs. Avec un mur escalade et une lucarne sur les étoiles. Pourtant. L'ombre d'Alexandre ne s'effaça pas totalement. Sa mère nous écrivit, il vous aurait envié. Ce bonheur. Nous lui rendîmes visite à Deauville. Où elle vivait désormais. Gérant une galerie d'art. Il était torturé, confia-t-elle. Nous montrant des toiles inachevées ou des portraits flous de couples enlacés. Clément toucha une toile, pardon. Elle sourit, il vous pardonne. De l'au-delà. Ce pardon collectif nous libéra. En août, nous partîmes en famille pour la Normandie. Dans notre maison achevée, mur de pierre blanchie. Toit de chaume. Atelier donnant sur la mer. Lucas courut sur la plage. Ramassant des coquillages, nous nous assîmes sur le perron. Clément contre mon épaule. Regarde ce qu'on a bâti, dit-il. Pas des immeubles. Mais un foyer.
L'automne apporta le dénouement humaniste, l'expo de Clément au Louvre, une série sur l'amour queer à travers les âges. De Michel-Ange à nos jours. Lucas, en costume marin, inaugura avec un ruban géant. Les critiques saluèrent, un hymne à la vulnérabilité. Et au milieu des flashs, Clément me glissa, sans toi. Rien. Noël. Enfin. Fut parfait, sapin chargé de boules artisanales. D'Inde chez la mère à New York via Zoom. Et Lucas chantant au Jingle Bell en français approximatif. Sous le gui. Clément et moi nous embrassâmes. Un baiser doux. Mûr. Empli de gratitude. Des années passèrent ainsi. En un flux paisible. Lucas grandit. Curieux et fier de ses deux pères, notre maison normande devint refuge estival. Paris resta notre pouls, projet pour moi. Exposition pour Clément. Les rides vinrent. Discrètes. Comme des signatures sur une toile. Un soir d'été 2040. Assis sur notre plage. Cheveux grisonnants. Clément prit ma main, dans cet avion. Il y a 10 ans. J'ai eu peur de te perdre. Je ris, et moi. De cet équipage fantôme. Le billet du steward? Un simple admirateur. Un allié queer qui avait vu notre tension et voulu aider. Ironie finale. Aujourd'hui. Notre amour n'est plus tourmenté. Mais profond. Comme la scène qui charrie ses secrets sans les révéler. Il enseigne que la trahison forge. Que le pardon élève. Que l'humain, dans sa fragilité, touche le divin. Et dans ce crépuscule normand. Avec Lucas, adulte maintenant, nous racontant ses propres amours. Je sais, nous avons gagné. Pas contre le monde. Mais pour nous.